أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الدهرين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واهدنا وفقنا إلى صراطك المستقيم وآفنا وفنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم ونشر والعمل به وفي جميع الطاعات والعبادات وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Di antara niat kita pada hari ini, sebagaimana niat biasa, kita bersilaturahmi, menuntut ilmu, berzikir berjamaah. Kemudian bahwa kita hari ini menghauli daripada sahabat-sahabat Nabi, ahli bait Nabi, wali-waliullah ulama, dan keluarga kita dan guru-guru kita yang wafat di bulan Ramadan. Di antara yang wafat di bulan Ramadan adalah guru kita Kiai Haji Ahmad Zuhdian Nur bin Guru Muhammad bin Jifri. Beliau lahir 5 Rajab 1391 atau 10 Februari 1971 di Alabiu. Beliau wafat 9 Ramadan 1441 2 Mei 2002 di Rumah Sakit Madistra Jakarta jam 6.43. Dimakamkan di rumah beliau, di majelis beliau di Sungai Jingah, di belakang Masjid Jami. Umur beliau hitungan Hijriyah 50 tahun atau 49 hitungan Masehi. Kemudian lagi yang wafat di bulan Ramadan ini adalah Habib Muhammad atau Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Maki. Beliau lahir di kota Makkah tahun 1365 atau 1946. Wafat 15 Ramadan 1425 atau 29 Oktober 2004 hari Jumat. Beliau sedang berpuasa. Kita membaca manakib Sayyidah Khadijah atau rajin itu sidin yang menyusun manakibnya dan mengumpulkan manakib Sayyidah Khadijah. Lalu diterjemahkan oleh guru-guru kita, Guru Munawar, Guru Syukri. Kalau nang bahasa Arabnya ya sidin menyusunnya. Kemudian lagi yang wafat di bulan Ramadan ini adalah Habib Abdullah Al-Aidarus, datunya Al-Aidarus. Bilanya ada Al-Aidarus, Habib, sampai kayak sidin ini. Beliau anak Habib Abu Bakar Sakran bin Umar As-Sagab, yang Habib Abdurrahman bin Umar As-Sagab. Jadi cucu As-Sagab sidin ini. Beliau dilahirkan pada 10 awal daripada bulan Zulhijjah. 10 Zulhijjah. Cerita ya kan? Tahun 811. Beliau wafat di
hari Ahad sebelum zawal, sebelum zuhur, 12 bulan Ramadan tahun 865. Umur beliau 54 tahun di hadaral maut. Di antara amalan beliau, nah kita baca biasa zikir al-Aidarusiyah ngarannya. La ilaha illallah, la ilaha illallah 12. Allah, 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 Allah. Dengan 12. Itu zikir al-Aidarusiyah. Orekat Aidarusiyah. Kemudian di antaranya lagi yang wafat di bulan Ramadan adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau lahir di kota Makkah di dalam Baitul Haram, di dalam Ka'bah, hari Jumat. Rupanya Mama Sidin waktu ke Ka'bah lah. Kayaknya betapa anak dan Ka'bah itu. 13 Rajab tahun 30 setelah tahun gajah. Ya, artinya Tuhan Nabi Muhammad 30 tahun. Dan tidak ada yang dilahirkan di dalam Baitul Haram sebelumnya kecuali beliau. Beliau wafat hari Ahad 13 bulan Ramadan tahun 40 Hijriah di kota Kufah di Irak. Jadi ini zaman Sayyidina Ali, kota Islam itu berpindah. Asalnya di Madinah, zaman Nabi di Madinah, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar masih di Madinah, Sayyidina Utsman di Madinah. Lalu Sayyidina Ali pindah ke Kufah, lalu Kufah menjadi ibu kota negara Islam. Di Kufah itu di Irak dulu. Umur beliau adalah 63 tahun. Maka ini diantara keajaiban umur. Umur Nabi 63, Sayyidina Abu Bakar 63, Sayyidina Umar 63. Demikian Sayyidina Ali 63 juga. Ya kan? Jadi kalau mencontoh umur Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Sayyidina Ali 63 tahun hitungan Hijriah. Umur bin berapa sudah? Iya kan, umur pian 63 tahun 11 bulan. Nah sebulan ini lagi berelan. Bilanya lewat itu bonus sudah ya kalau. Lebih pada Nabi, hebat pada Nabi umur di dunia lebih pada 60. Jadi hitungan itu Hijriah. Kalau hitungan Masehi umur Nabi 65 tahunan. Ya kan 65 kalau hitungan Masehinya. Iyalah. Kadang 65. 2 tahun aja selisihnya antara Hijriahan itu. Ya, 65 selisih 2 tahun. Berapa umurku? 65. Nah, samalan Nabi itu hitungan Masehi tak? Kalau hitung Masehi. Ya, beliau wafat, ya kah terbunuh. Sayyidina Ali ini wafat waktu sembahyang. Sayyidina Umar wafat waktu sembahyang juga. Sayyidina Utsman waktu baca Al-Quran.
Ya kan, ini pada sahabat Nabi ini fitnahnya nih ya kan, fitnah dunia ini karena kekuasaan. Wah, berani bermusuhan antara umat Islam. Politik dunia. Kemudian lagi yang wafat di bulan Ramadan ini adalah mama kita, yaitu Sayyidah Khadijah binti Khuwailid. Beliau lahir sebelum lahirnya Nabi 15 tahun. Beliau wafat 11 bulan Ramadan. Di waktu itu Rasulullah belum mensolatkan beliau karena tidak ada syariat sholat, tapi dimandikan, dikafankan juga, dikubur. Rasulullah SAW sendirilah yang masuk ke dalam kubur menyambut jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan dengan tangan beliau yang mulia tanah, ya kan? Sampai berlimbu air mata aja tak. Umur beliau 65 tahun Hijriah. Beliau dimakamkan di kota Makkah, Makbarah Ma'la namanya, dikenal dengan Hajun. Beliau wafat umur Nabi umur 50 tahun. Atau 3 tahun sebelum hijrah Nabi. Kemudian lagi yang wafat di bulan Ramadan ini adalah Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau dilahirkan Sayyidah Fatimah di Makkah sebelum Nabi diutus 5 tahun, atau Nabi berumur 35 tahun. Umur Nabi 35 tahun. Nabi diutus menjadi Rasul 40, jadi waktu itu Fatimah 5 tahun. Jamadil Akhir, hari Jumat itu beliau lahir. Kemudian beliau wafat hari Isnin 2 daripada bulan Ramadan, tanggal 2 bulan Ramadan tahun ke-11 Hijriah. Ya kan? Tahun Nabi wafat tahun 10 Hijriah. Sayyidah Fatimahnya tahun 11. Ya kan, wafat antara wafat Nabi dengan Fatimah itu hanya 11 bulan. Ya kan, Nabi garing, terbaring sudah nah hari itu Nabi wafat dah. Lalu Nabi memberi isyarat dan Fatimah mendekat Fatimah. Menangis Sayyidah Fatimah. Mbah itu diisyarati Nabi mendekat lagi, dibisikin Nabi. Tersenyum Fatimah. Maka setelah wafat Nabi, ya kan, oleh Sayyidah Aisyah ditanya, aku perhatikan Nabi berbisik kepada engkau, ada apa sebelum beliau wafat? Jadi kata Nabi, wahai Fatimah anak, hari ini Abah pada hulu, ya kan, subuh Senin ya 12 Rabiul Awal. Ini hari Abah terakhir di dunia. Ya kan, menangis Sayyidah Fatimah. Lalu bisik yang kedua, di antara kita, keluarga kita, engkaulah yang awal menyusul Abah. Jadi 6 bulan kemudian Rasulullah Rabiul Awal, Fatimahnya Ramadan, 6 bulan itu.
Umur beliau 28 tahun, 28 tahun umur sidin, tua pian. Nah, mudahan kita mendapat barakah dan syafaat. Allah kumpulkan kita dengan mereka di alam barzah, di padang mahsyar dan di surga nanti. Amin ya rabbal alamin. Di antara manaqib Sayyidah Fatimah yang pertama, jadi ini Rasulullah juga yang membaca manaqibnya, artinya hadis Nabi yang kita bacakan. Yang pertama, bahwa Fatimah adalah sepaling dicintai Rasulullah, keluarga beliau. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahabbu ahli ilayya Fatimah, rawahu Tirmizi an Usamah bin Zaid. Sepaling aku cintai keluargaku adalah Fatimah. Sayyidina Ali bertanya, ya Rasulullah, mana yang lebih pian cintai ulun nih lawan Fatimah? Ya kan, Ali ini keluarga juga kan, sepupu, Fatimah anak. Lalu kata Nabi, Fatimah lebih aku cintai daripada engkau, namun engkau lebih mulia atasku dari Fatimah. Yang kedua, bahwa Fatimah ridha, maka Allah ridha. Fatimah marah, maka Allah marah. Sabda Nabi li Fatimah, innallaha yaghdabu li ghadabika wa yarda li ridhaika. Wahai Fatimah, sesungguhnya Allah marah karena marah engkau, dan Allah ridhalah karena ridha engkau. Mudah-mudahan kita mendapat ridha Fatimah, mahauli beliau yang baca manaqib beliau. Allah ridha, Fatimah ridha, ridha juga Allah Ta'ala. Yang ketiga, bahwa Sayyidah Fatimah adalah sepotong dari Rasulullah SAW. Sabda Nabi SAW, Fatimah bid'atun minni yaqbiduni ma yuqbiduha wa yubsituni ma yubsituha. Fatimah adalah sebahagian daripada aku, sepotong dari aku. Ya kan, darah daging Nabi. Fatimah ini luar biasa, di tengah-tengah. Ke atas bisi abah Nabi, bisi mama Khadijah. Ke samping bisi laki Sayyidina Ali. Ke bawah bisi anak Hasan dan Husin, datunya para habib. Fatimah. Marahlah aku, kata Nabi, apa yang dimarahi Fatimah. Bila marah atau Fatimah, aku marah juga. Dan aku gembira apa yang menggembirakan Fatimah.
Jadi ya kan? Kemudian yang keempat, bahwasanya Sayyidah Fatimah adalah pemimpin perempuan umat Nabi Muhammad, ya kan? Pian tuh perempuan kala, perempuan kebinian gak pian nih, wanita kah? Ya kan? Pian ini pemimpin perempuan umat Nabi Muhammad. Nah, Sayyidah Fatimah atau pemimpinnya. Sabda Nabi SAW, inna malakan minas sama lam yakun zarani fasta'zani rabbi bi ziyarati fabashirni wa akhbarani anna Fatimah sayyidatu nisa'i ummati. Rawah Ibnu Hibban an Abi Hurairah. Sabda Nabi, ada malaikat yang malaikat ini tidak pernah mengelangi aku, menjumpai aku, lalu dia meminta izin kepada Allah, ya Allah izinkan ulun baelang lawan Nabi. Diizini Allah. Lalu ujar kata Allah, aku berpesan, sampaikan lawan kekasihku Nabi Muhammad bahwasanya Fatimah itu adalah Sayyidah Nisa'i Ummati. Ini gelar Nabi, gelar Sayyidah Fatimah nih, Sayyidah, pemimpinnya perempuan umatku. Yang kelima, bahwa Sayyidah Fatimah itu kata Nabi adalah bidadari manusia di dunia. Sabda Nabi SAW, inna ibnati Fatimah haura adamiyah lam tahid walam tatmis. Sesungguhnya putriku Fatimah, dia adalah bidadarinya manusia. Yang di dunia nih. Dia tidak haid, dia tidak nipas. Ini karamat Sayyidah Fatimah. Kada haid, kada nipas. Bukan karena keanuman, kada, bukan juga ketuhaan. Ya kan? Lebih niambil bila masih anum, kada haid. Bila ketuhaan, ampi haid. Kada begatah lagi tak. Tapi bila yang kada haid tuh, kada baliur lagi, lon laki ujar. Model kayak digilin aja, kalau digeletik aja lagi kita digilin aja karena melawan lagi itu. Ujar dah, tahu lah, yang Tuhan lagi apa. Nah, lalu disebut, digelarlah beliau itu Al-Zahra, ya kan? Al-Zahra yang bercahaya, karena beliau tidak haid dan kada nipas. Ya kan? Itu bilanya kada haid, babinian itu kada mau beranakan bila nikah. Ya, anehnya Fatimah kada bapak beranakan aja aneh. Lahir Sayyidina Hasan langsung bersih. Ya kan? 50 malam kemudian batianan pulang Sayyidina Husin. Jadi jarak Sayyidina Hasan Husin itu setahun aja. Lahir Sayyidina Husin bersih pulang. Maka beliau tidak ada ketinggalan sholat 5 waktu. Nah kayak lelakian ya. Yang keenam, bahwa beliau Sayyidah Fatimah adalah awal yang melalui titian Shiratal Mustaqim dan memasuki surga. Ya, sabda Nabi
Sabda Nabi, nah ya kan ini ilmu Nabi sampai ke hari kiamat. Sabda Nabi, iza kana yaumul qiyamah nada munadin min butnani arsy ya ahlal jam'i nakisu ru'usakum wa ghaddu absarakum hatta tamurul Fatimah binti Muhammad ala sirati ilal jannah. Apabila hari kiamat nanti, berserulah malaikat yang berseru daripada bawah arasy, wahai orang yang di padang mahsyar, tundukkanlah kepala kalian, pejamkanlah mata kalian, sehingga lewatlah Fatimah binti Muhammad atas sirat menuju surga. Penduluan masuk surga. Kemudian yang keenam. Yang keenam kah? Ketujuh. Bahwa Allah mengharamkan kepada Fatimah dan anak zuriat Sayyidah Fatimah daripada api neraka. Sabda Nabi SAW, inna Fatimah ahsanat farajaha faharamallahu zuriyataha 'alan nar. Sesungguhnya Fatimah, dia memeliharalah kehormatan dirinya, maka Allah haramkanlah zuriyatnya daripada api neraka. Nah jadi ini, jadi orang berdebat nih, mana afdal, Habib zuriat Nabi lawan orang alim, mana afdal? Iya kah? Ini berdebat nih. Maka ada yang berpendapat zuriat Nabi lebih afdal daripada orang alim, walaupun zuriat Nabi itu kada alim, ya kan? Kenapa? Ini ada jaminan, memang ini khususiat zuriat Nabi dari Sayyidah Fatimah ini, Hasan dan Husin. Lalu ada yang mengatakan juga afdal orang alim daripada Habib nang jahil, ya kan? Karena Nabi ada juga bersabda, al ulama warasatul anbiya. Nol hasil tuh zuriat Nabi hebat juga, orang alim hebat juga gitu. Cumannya mana afdal bener aja gitu. Sabda Nabi SAW, sesungguhnya nasab dan hasab itu terputus, kecuali adalah nasabku dan hasabku, ya kan? Nah nasab Nabi ini kada putus, tetap ada, zuriat Nabi itu tetap ada. Zuriat Nabi jasad, ya kan disebut para Habib dan Syarifah atau Said Sayyidah. Nang jalur nang nasabnya tuh lang laki-laki bin sampai ke Sidna Hasan Husin sampai Fatimah. Lalu bolehkah orang yang kada Habib mengawini Syarifah, bolehkah? Kalau secara hukum tuh sah aja ya kan?
Tetapi nanti anaknya kada Habib lagi, kada Syarifah lagi anaknya gitu. Dan itu sebenarnya kada mukafaah, kada sekupu, kada sepadan. Yang sepadan itu seharusnya zuriat Nabi ini kawin sesama zuriat mereka Nabi juga. Yang bagusnya itu sepadan. Harusnya gitu tuh ya kalau Habib ini ada usahakan juga jangan kawin kecuali non Syarifah. Karena punya Habib kawin melawan orang biasa, Syarifah siapa nama ambilnya? Jadi biar aja jaga ibarat tuh Syarifah ini pemadu kalau bapak. Nah laki Habib ya kalau menjaga zuriat Nabi Muhammad. Karena bilanya kawin non orang biasa putus zuriat Nabi tak putus tak. Kada zuriat Nabi lagi kan? Harusnya bang ya kalah. Dan orang yang anden ya kah kawin zuriat Nabi nih Syarifah nih kawin orang biasa jaga ibadat tuh ya kah Syarifahnya yang jadi kepala keluarganya tak. Kemudian hasab Nabi pun kada putus. Hasab Nabi ini ia zuriat ilmu, ya kah? Ia sanad ilmu. Makanya penting tuh pas ilmu tuh pas sanad baguru kepada guru nang bisi gurunya sampai terus ke atas besanad, ya kah? Guru sampai kepada sahabat kepada Nabi. Tuh sanad tuh diantara keistimewaan umat Nabi Muhammad ada basanad. Ilmu tuh basanad. Setiap hadis Nabi itu pasti ada sanadnya. Bila kada ada basanad hadis Nabi ya kan bisa palsu tuh. Adalah beliau Sayyidah Fatimah, kehidupan beliau itu adalah hidup di dunia adalah sangat sederhana, bahkan sangat sederhana. Sugih bian, ya sugih kita hidup di dunia ini. Nah dunia ini lebih menikmati kita daripada Fatimah. Beliau luar biasa sederhananya hidup. Pernah suatu subuh Sayyidina Bilal terlambat azan subuh. Lalu datang. Lalu kata Nabi, Bilal, kenapa terlambat azan subuh ini? Ya Rasulullah, ulun melewati rumah Fatimah. Ternyata Fatimah sedang menutuk gandum. Ya kan? Hasan Husin menangis. Lalu ulun singgah. Jadi ujar Sayyidina Bilal, wahai Fatimah, ulun kah menutuakan gandum, ulun kan nang maimpukan Hasan Husin. Ya kan? Jadi ujar Sayyidah Fatimah, aku aja nang maimpu Hasan Husin, aku nang lebih sayang lan anak. Ikam je tutuakan tuh gelapung. Olah gandum malah roti. Nah ya Rasulullah, karena itulah, karena membantu Sayyidah Fatimah, ulun terlambat datang. Ya kan? Bisa lah biar menutup gandum. Ya kan? Bahasa kita wah ini kalau bahari itu kan menutup juga lah. Baras itu ya kan, bani itu ditutup ya lah, mengoyak kanannya tuh. Bahari itu malah baras tuh nah ditutup gue ya lah, ditampi mengoyak kanannya tuh. Suatu hari Nabi ini menang perang, maka banyaklah Nabi memperoleh harta ganimah, banyak harta perang. Ada tawanan ya kan.
Lalu kata Sayyidina Ali, bahasa kita nih yang minta pahlawan Abah, minta minta pembantu. Ya katanya tawanan dia lah pembantu di rumah. Supaya menolongi kita di rumah nih nah, menolongi ikan, masak, baharaguan. Lalu datanglah Sayyidah Fatimah kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, ulin di rumah tangga kelelahan, ya menutup gandum, memasak, apa di rumah bahasa simpun. Bah bari ulun pembantu, nama bantu ulun di rumah. Lalu sabda Nabi, wallah la a'tiyaki wa ad'u ahla suffah tatwibutunahum minal ju'. Kata Fatimah, kata Rasulullah, aku tidak akan memberi kepada engkau pembantu. Tetapinya aku memberi kepada engkau amalan. Ya kah? Minta pembantu, amalan yang diberi zikir. Lain yang dipinta nih. Kata Nabi, ini kalimat mengajari akan aku oleh malaikat Jibril. Apabila engkau datang ke tempat pembaringan engkau sebelum tidur, maka bacalah ayat kursi. Kemudian bertasbihlah subhanallah 30, 3 alhamdulillah 3 Allahu akbar 34 ganal 100. Jadi sebelum kita guring tah, itu bawirid sebelum seperti wirid kita sembahyang rajin. Gitu tak? Ya kah? Artinya dengan zikir ini sebelum tidur ini ya kah ditolong Allah. Ya kan minta bantuan, tadi minta pembantu. Dengan berzikir ini maka ditolong Allah. Ya kan dikuatkan. Nggak tahu pahala berzikir. Siapa membaca ayat kursi itu menyukupkan daripada bangun malam. Andai nih. Andai sepertiga akhir malam kada bangun sebelum tidur baca ayat kursi itu cukup sudah. Mencukupi. Ada riwayat lain itu sebelum tidur itu nambah wudu. Karena tercapai guru laki kada apa-apa. Nilainya tetap ada. Cuma batal Kang. Tapi tetap dicatat tidur di dalam keadaan suci. Andai mati syahid. Kemudian baca Fatihah, qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tiupakan ke tangan, sapukan ke wajah, ke seluruh tubuh 3 kali diulang. Ya itu diselamatkan daripada iblis, setan, jin. Ya insya Allah mimpi bagus-bagus saja. Insya Allah ada kerasukan kena. Insya Allah ilmu hitam kada sampai. Ada yang memelet nih, mensehir. Nah, usahakan kena akhir tidur la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Jangan berpandir lagi. Bila berpandir pulang, bahasa pulang ya nak, tutup lan itu. Karena kata Nabi, man akhiru kalamihi fid dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa akhir perkataannya hidup di dunia la ilaha illallah maka masuk surga. Badahulu atau ibadah itu kada berhisab munnya kawa itu tuh masuk keramat tuh bila kawa akhir perkataan la ilaha illallah itu. Ya kan berapa banyak yang guring selajur ya lah banyak lah selajur udah bangun lagi bangun dalam kubur kali ini kada ada garing dia hanya semalam pemandiran lawan kujan. Nah
Mudah-mudahan kita mendapat barakah dan syafaat dari Sayyidah Fatimah, daripada Sayyidina Ali, Sayyidah Khadijah, demikian seluruh wali-wali ulama dan orang-orang saleh guru-guru kita. Semoga Allah meridai, merahmati, mencintai kita sekeluarga berkat Nabi, berkat surah Fatihah dan hadrat Sayyidina Muhammad SAW.